Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Oka Permadi, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Wraspati Paing Wuku Prang Bakat, tanggal 19 Februari, warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, sadurung penutupan TPA suung tanggal 1 Maret, Pemkot Denpasar matemu sareng swakelola sampah antuk nincapang pengelolaan luu saking ulu. Paruman inucap antuk nyikiang pikayunan ri sajeroning ngelola luu sadurung makirim ke tempat pengolahan akhir. Wali Kota Denpasar I Gusti Ngurah Jaya Negara maosang, pamargi sane kasiagayang Pemkot Denpasar sajeroning ngelola luu inggih punika mastikayang panyarengan 24 TPS 3R duen pemerintah saha maprakanti sareng pihak swasta, yos sapunika inovasi sane kalaksanayang Pemkot Denpasar inggih punika nyiagayang 500 mesin pengolah sampah sane sida ngelola luu antuk kapasitas 500 ton araina antuk maundagan. Lianan punika, Pemkot Denpasar taler nyiagayang ayuta unit biokomposter ring skala rumah tangga, saha ngawigunayang teknologi teba modern sajeroning digelisang dekomposisi sampah. Kita ingin menyamakan visi dulu dalam rangka bagaimana kita ingin memaksimalkan penyelesaian sampah itu di hulu sebelum kita buang ke TPA. Jadi kita biar bisa menghitung kira-kira berapa volume sampah, karena, Mbak, harapan kita dengan pembagian bag komposter, teba modern, dan juga teman-teman swakelola sudah ada yang dijadikan pakan ternak, plastik juga ada dijual, kan kita akan tetap yang ada ke TPA. Nah, inilah yang kita menghitung sehingga sampai dalam waktu bulan ini apa progress report pengurangan sampah yang kita bisa lakukan, yang kita akan laporkan nanti kepada Pak Menteri LH. Misalkan sampai Maret ini berapa sampah yang sudah bisa dikurangi di hulu, perkembangannya dengan kita menambah 500 mesin, 500 ton per harinya itu, tapi kan mesinnya bertahap sampai Juli ini berapa truk yang masih ke TPA. Nah, kami hanya menghitung itu dulu, rapat koordinasi, dan ya kita banyak dapat masukan dari teman-teman swakelola, sehingga nanti hasil rapat ini kan kami laporkan kepada Pak Gub untuk mengambil langkah-langkah selanjutnya. Jaya Negara ngawewehin, kantos mangkin, pamargi indik ngelola luu ring Kota Denpasar sampun mamargi 182 ton araina, saking katawilangan produksi luu kota sane kantos panyiuan ton araina. Dane taler ngwedarang, asil saking rekonsiliasi data saha utsaha naas luu pacang rajeg kalaporang majeng Gubernur Bali mangda dados evaluasi kebijakan selanturnyane. Ari Wiratmaja, Bali TV. Pamiarsa, parilaksana antuk nenten ngawag ngutang luu patut kaplajahin tur kamargiang saking alit. Indike inucap kawedarang Wali Kota Denpasar, Gusti Ngurah Jaya Negara. Wali Kota Denpasar Jaya Negara maosang, kantun akeh kawentenan luu ring wewidangan komoditas pantai, perairan, mangrove sane nyinahang rasa eling kramane antuk ngutang luu ring genah sane sampun kasiagayang kantun kirang tur polih uratian saking pemerintah. Paiketan dane sumeken pisan ngelingang saha nyarengang yowanane, utamannyane siswa sekolah, antuk mresihang saha nglestariang palemahan, mangdane bebas saking kawentenan luu, utamannyane luu plastik. Setiap tahun kan melibatkan anak-anak sekolah, Pak. Nggih. Bagaimana mungkin? Ini memang kita ternyata dalam proses lomba mangrove-nya anak-anak sekolah juga sangat senang karena beliau dapat ya menikmati mangrove, di samping itu dia memungut sampah sebanyak-banyaknya. Siapa yang mendapatkan sampah terbanyak itu akan dikasih hadiah juga oleh panitia, gitu sih. Agus Diatmika, Bali TV. Indik pamidabdab nyanggra Nyepi ring Jakarta. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. pelopor baja ringan kuda-kuda Jaindo sejak tahun 2000. Bahan zam mutu baja G550 dan ZG90. Bahan galvalum mutu baja G550 dan AZ100. Perhitungan struktur pakai software Jaindo Research. Garansi struktur 10 tahun. Hubungi kami, CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar. Atau di 081 2391 2361. Semangat mekuli. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Jaga baine, jaga duene, mangda enteg, setata ajeg, mopsata, jagat kita, jaga Baline. Pamiarsa, ri sajeroning nyanggra pangrauh Nyepi, warsa saka anyar 1948, tanggal 9 ngolas Maret, prawartaka ngamargiang yoga, tamba gratis miwah lomba tenis meja, pantaraning Banjar Sejebak Jabodetabek. Tetujonnyane antuk ngarumaketang pasemetonan, tur mangda umat manggih kesehatan saha kasukertan. Magenah ring Graha Saba, Pura Amerta Jati, Pangkalan Jati, Jakarta Selatan, sapisanan nyanggra pangrauh Nyepi warsa saka anyar 1948, prawartaka ngamargiang yoga, tamba gratis miwah cek kesehatan gratis miwah lomba tenis meja pantaraning Banjar Sejebak Jabodetabek. Manggala prawartaka Nyepi ring DKI Jakarta Selatan, Putu Wira Angriasa maosang, yoga anutin ring agama Hindu antuk nyikiang pikayunan, manah miwah jiwa, sajeroning manggih kahanan imbang sekala niskala. Yoga taler mawiguna antuk nincapang spiritualitas, kesehatan mental, kesehatan fisik, ngwantu karakter mulia. Dane ngwewehin, nglaksanayang tamba gratis majeng umat Hindu, sapisanan kamargiang cek kesehatan gula darah, cek kolesterol, cek tekanan darah, saha tekanan jantung. Parikrama inucap taler madue tetujon ngarumaketang rasa pasemetonan, tur sajeroning nyanggra Nyepi, saha umate sida setata kaicen kesehatan miwah kasukertan. Kegiatan yang berkaitan dengan pasrama dan juga sosial. Nah, pada hari ini kita akan fokus di kegiatan yang bersifat sosial. Di antaranya yaitu yoga bersama, nanti ada juga bakti sosial pemeriksaan kesehatan, dan juga ada kegiatan pingpong atau tenis meja se-Jakjaban. Jadi Jakarta, dari Banten juga ada, teman-teman sekitar Jakarta kita undang untuk hadir di Jakarta Selatan menghadiri perlombaan tenis meja ini. Untuk pemeriksaan kesehatan, panitia bekerja sama dengan Yayasan Abdi Dharma Jagadita yang sekretariatnya juga kebetulan ada di Pangkalan Jati. Jadi nanti ada juga rekan-rekan dokter, perawat, dan juga tim medis yang akan membantu kegiatan selama yang kita fokuskan adalah untuk para lansia, Pinandita, dan juga Serabi. Kan ada kesehatan, ada kompetisi, tapi sebenarnya tujuan utama dari panitia adalah keguyuban antar umat. Jadi umat-umat yang berada di daerah yang cukup jauh, berjauhan secara jarak, ini kita harapkan bisa saling kenal, bisa guyub, supaya simakrama antara umat itu semakin meningkat. Ring sajeroning nyanggra pangrauh Nyepi, warsa saka anyar 1948 ring DKI Jakarta Selatan, kamargiang matur piuning tawur kasanga, majejaitan, ngayah, ngaryanin caru, makemit, melasti, miwah puncak tawur kasanga, kamargiang ring tanggal 18 Maret, sane magenah ring Pura Amerta Jati, Pangkalan Jati, Jakarta Selatan. Jaban untuk kita melaksanakan pingpong bersama. Pingpong ini tentunya bukan sekedar kejuaraan, tapi merupakan ajang simakrama yang luar biasa, bahwa simakrama umat Hindu bukan hanya mabebantenan, majejaitan, dan ada juga simakrama pada kesehatan. Bapak Ibu, tadi pagi sudah dilaksanakan yoga bersama, kemudian sekarang di sebelah ada pemeriksaan kesehatan gratis. Kalau yang masih menunggu gilirannya, nanti silakan langsung mendaftar, dicek-cek dumun, nanti biar yakin pas tanding gitu ya. Jadi hari ini kita combine tiga kegiatan. Mudah-mudahan ini menjadi suatu momen pingpong di Jabjaban semakin maju ke depan. Nih, yang akan meminta satu yel-yel, nih. Yel-yel, yel-yel. Kalau tiang mengatakan pingpong Jabjaban, jawabnya salam satu meja. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Indik Mecikang Titik Nol Singaraja. Pamiarsa, punika jagi katur malih ajebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Pamiarsa, pangupaya mecikang titik nol Kota Singaraja sampun resmi kakawitin. Sampun mabongkar ring wewidangan Rumah Jabatan Bupati Buleleng kantos Gedung Wanita Laksmi Graha antuk ngawitin mecikang penataan pusat kota. Daweg sawatara rahinane lintang, alat berat sampun kapanggih mongkar wates wangunan Rumah Jabatan Bupati Buleleng. Pamongkaran taler kamargiang ring ajeng Gedung Wanita Laksmi Graha saha kantor Satpol PP Buleleng. Raris ring kantor DPRD Buleleng sampun mapasang boplank nyinahang pacang mabongkar. Ketua DPRD Buleleng maosang, prabea sane kasiagayang 25 miliar ring pawangunan titik nol puniki sane kaanggen cihna kahanan Bulelenge sane riin. Akan menjadi miniatur yang kita nyata lihat oleh masyarakat Buleleng secara menyeluruh dan akan memberikan dampak positif dan tontonan secara utuh kepada masyarakat Buleleng, baik dari pelosok masyarakat yang di timur, di barat, di tengah, dan di utara. Itu yang memang kita harapkan dan sekaligus memantik sebuah monumental bagaimana Sunda kecil dulu dan bisa dibangun dengan baik hari ini. Wewidangan inucap pacang kabecikang dados ruang terbuka sané representatif saha sayan luih. Pemerintah Kabupaten Buleleng maosang, mecikang titik nol punika dados bahan pangupaya ngluihang kawéntenan Kota Singaraja sapisanan nincapang rasa degdeg kramané. Yasri Yuli, Bali TV. Indik mretenin terumbu karang, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, ngemit kawéntenan ekosistem terumbu karang ring Bali dahat kabuatang antuk kalimbakang sajeroning ngemit kahanan imbang segarané. Konservasi ring segara sané nglantur pinaka pangupaya sané kamargiang antuk nyokong pariwisata tur pinaka cihna nglestariang segara. Bali tios pinaka destinasi wisata dunia, taler madué ekosistem laut sané ageng, utamanyané kawéntenan terumbu karang ring segarané. Terumbu karang ring Bali nénten wantah nyokong kauripan biota laut, nanging taler panaut majeng wisatawan, utamanyané para penyelam. Sakéwanten, ekosistem terumbu karang ring Bali rauh mangkin nampénin pikobet. Anutin data saking Dinas Kelautan dan Perikanan Bali, langkungan 50% terumbu karang ring pasisi Bali kauningin rusak, sangkaning parilaksana i manusa, sakadi mencar nganggén bom miwah racun, saha wénten wesanan saking panglimbakang sasih sané ngawinang pamutihan terumbu karang, pemanasan global, sedimentasi, tur pawangunan infrastruktur. Program konservasi rumasuk transparansi terumbu karang, edukasi lingkungan miwah kampanye kesadaran indik nees polusi laut saha nyayubin makudang-kudang hayati patut kamargiang. Leon Boy, Living Seas maosang, nglintangin konservasi laut sané uleng ring pelestarian terumbu karang, transparansi karang, miwah edukasi lingkungan sida ngwetuang kahanan becik tur nglantur majeng ekosistem tengahin segara ring Bali. Kondisi karang di Bali lumayan oke sih, karena di sini kita airnya dingin, nggak bleaching banyak sebenarnya. Tapi bukan semua tempat juga. Ada dampaknya dari pariwisata, ada dampaknya dari nelayan juga. Tergantung beda-beda desa juga. We have all our in-house channels as well as the website. So everything what we talked about today, if we look at the guest journey, the guest journey or how they want to know the information, we have our website, they all check the website. So all the information will be available on the website. Second, during the time of check-in, everybody is given a newsletter, a newsletter to talk about what we do. Third, the in-house TV channel. The video you saw, we have another tailor-made video which will also go on the in-house TV channel. Plus poster, different communication, and most of all, you know, talking to the guests. We are human beings. We like to be talked to. So it's about, you met the team from our At Your Service. It's about communicating to all the guests. The more we create awareness, the more they know, the better they will be engaged. Rai Swantara, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sane siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nanda Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksema antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.